Chi è? Chi è? Chi è? Maria Caputata! Maria, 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 chi mi sentu mali! E chi succedi? Mali, mali mi sentu, mali mi sentu, mali. Nun haiu caputu nenti. Maria! Chi succedi? Cummà, cu vi tuccà ddà darrè? Cu vi tuccà? Ah, nenti. L'aria mi manca! Ah, Maria. Mo. Mo. Ma chi vi sciarriastivu? I mutazioni, i mutazioni! I mutazioni, Maria. Ah, iu avìa caputu i votazioni. Sì, qua vi capineru? Quali, quali? Cummà. Maria. Vi sciarriastivu cu vostra soggira? No, lassatila stari a chidda, pi favuri! Maria! Dispirata, sugnu dispirata! Ma almenu dicitimi chi vi succedì! Lu vuliti sapiri? Sì, cusà vi putemu dari aiutu? Gna macari, gna macari! Gna chi v'ha diri ca mi scappà l'aceddu di me maritu! Oh! Fu un aceddu fitusu comu fa! Talè, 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 talè quantu aceddi chi c'è ccà, talè. Senti, senti l'aceddi. Nuddu era comu a chiddu di me maritu! Beddu, m'u 'mmagginu. Chi era, Ottantinu? Ma capiti, era sapuritu! Beddu, beddu. Avìa a essiri cacchi calanniruni. Eh? Ma capiti, vuàutri ci babbiati! Cumpari, chi jurnata m'agghiurnau! Haiu la vucca sicca ammilinata, l'aceddu di la gaggia mi scappau. Ora davveru sugnu cunsumata, stasira me maritu quannu veni, lu sapi iddu ca fa, chiddu ca teni. Quant'era beddu, quant'era pulitu, lu cardidduzzu di me maritu, quant'era duci, quant'era struitu, mi perditu, pi rarità. Dio, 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 lu me cardiddu sa comu finì. Dio, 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 Dio. Cummà, carmativi, carmativi, nenti, ci lu truvamu qualcunu, lu truvamu. Ma capiti? Ci nn'è tanti cardiddi ccà 'n mezzu? E allura? Cusà s'è mortu? Si lu purtaru. Lu cardidduzzu miu. Vi comu fazzu, mi scinnu, m'ammazzu, li resti mi cazzu, mi ecciu 'nto puzzu, ma senza cardiddu nun pozzu cchiù stà. Mi veni. Non ci pozzu pinsari! Mi veni da ridirmi, cu un cardiddu fitusu chianci. Ah. Ma basta ca faciti un friscu, sapiti quantu nn'aviti cardiddi? Ma capiti, capiti! Cu ddu cardiddu 'ntisicchiddutu! Ma chi havi, cumpari, era tantu sapuritu! Cumpari, mi putissivu aiutari? A mia diciti, eh? Cu lu cardiddu vostru sapuritu. E si fici di ficu. Non ci fa nenti, vui chi nn'ati a fari? Tantu? Ca mancu si nn'accorgi me maritu. 'Nzallanutu com'è? Pristatimillu pi nu sulu jornu. Dumani vu procuru e vi lu tornu. E si fici di ficu. Quant'era beddu, quant'era pulitu, lu cardidduzzu di me maritu, quant'era duci, quant'era struitu, chi scarditu, chi rarità. Dio, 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 lu me cardiddu sa comu finì. Dio, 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 Dio. Cusà s'è mortu? Si lu purtaru. Lu cardidduzzu miu. Vi comu fazzu, mi scinnu, m'ammazzu, li resti mi cazzu, mi ecciu 'nto puzzu, ma senza cardiddu nun pozzu cchiù stà. Perciò, tutta l'antifona sapiti qual era ca voli pristatu chiddu miu? Ah, ci u pozzu pristari? No, picchì capità già ca ci u detti na vota, l'accuntintavu e m'u detti tuttu spinnacchiatu. E a signura si sta murennu di risati, perciò. Perciò, cummà. E c'ha fari? Ci l'hê dari o no? Stamucci. Ci prestu? Stamucci. Però accussì sempri tummiti e tammiti. Ogni tanticchia, ogni tanticchia vi scappa. E dai. Cummari, vi lu prestu lu cardiddu, pinzatici pi l'acqua e la scagliola, abbasta c'un finisci comu a chiddu. Vu ricurdati? Mu ricordu, mu ricordu. Eh? Dda vota quannu vu pristavu? Se no a me muglieri cu a cunzola. Ragiuni la cunsidira, cummari, ca senza aceddu cchiù nun si pò stari. Quant'era beddu, quant'era pulitu lu cardidduzzu di me maritu, quant'era duci, quant'era struitu, chi sperditu, chi rarità. Dio, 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 lu me cardiddu sa comu finì. Dio, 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 Dio. Cu sa s'è mortu. Lu purtaru. Lu cardidduzzu miu. Vi comu fazzu, mi stinnu, m'ammazzu, li vesti mi straccu, mi jettu ntô puzzu, ma senza cardiddu nun pozzu cchiù stari. Vi comu fazzu, mi stinnu, m'ammazzu, li vesti mi straccu, mi jettu ntô puzzu, ma senza cardiddu nun pozzu cchiù stari. La la la, finalmenti lu truvà. La la la, finalmenti lu truvà.